Enw'r gân yw Noswyl Nadolig. Des i lan gyda'r syniad am y garol ac wedyn roedd Mr Aled Hopton wedi cyfansoddi'r gân. Pan roeddwn ni wedi ffeindio allan bod ni wedi cyrraedd y 10 uchaf, roedd hi'n emosiynol iawn. Roedd hi bron wedi crio. Mae'r gân am Noswyl cyn Nadolig pan mae pawb yn gyffrous yn y tŷ. Gobeithio byddwch chi'n mwynhau garol Nadolig Llawen!